Invocation. Enfant blonde aux 12 yeux, aux roses de Norvège, qu'un jour j'ai rencontré au bord du bleu Léman, signe pur émigré de ton climat de neige. Je t'ai fui, je t'aime ainsi qu'en un roman. Je t'aime et suis heureux comme si quelque fée venait de me toucher avec un talisman. Quand tu parus, naïve et d'or vivant coiffé, j'ai senti qu'un espoir sublime et surhumain soudain m'enveloppait de sa chaude bouffée. Voyageur, je devais partir le lendemain, mais tu m'as pris mon cœur sans pouvoir me le rendre, alors que pour l'adieu je t'ai touché la main. À ce dernier bonheur j'étais loin de m'attendre, et je me croyais mort à toutes les amours. Mais j'ai vu ton regard spirituel et tendre, et tout m'a bien prouvé, dans les instants trop courts, passés auprès de toi, blonde sœur d'Ophélie, que je pouvais aimer encore, et pour toujours. Et je ne me dis pas que c'est une folie, que j'avais 17 ans le jour où tu naquis, car le triste passé, je l'efface et l'oublie, et tu ne peux savoir à quel point c'est exquis. Souvent, lorsque la main sur les yeux je médite, elle m'apparaît, svelte et la tête petite, avec ses blonds cheveux coupés courts sur le front. Trouverai-je jamais des mots qui la peindront, la chère vision que malgré moi j'ai fui, qu'est auprès de son teint la rose après la pluie? Peut-on comparer même au chant du Bengali son exotique accent, si clair et si joli? Est-il une grenade entr'ouverte qui ronde l'incarnat de sa bouche adorablement grande? Ouais, les astres sont purs, mais aucun, dans les cieux, aucun n'est éclatant et pur comme ses yeux. Et l'antilope errant sous le taillis humide n'a pas ce long regard lumineux et timide. Ah, devant tant de grâce et de charme innocent, le poète qui veut décrire est impuissant, mais l'amant peut du moins s'écrier: sois béni, ô faculté sublime à l'égal du génie, mémoire qui me rend son sourire et sa voix, qui fait qu'exilé loin d'elle je la vois. Réponse: mais je l'ai vu si peu, disiez-vous l'autre jour. Et moi, vous ai-je vu, en effet, davantage? En un moment, mon cœur s'est donné sans partage. Et pouvez-vous ainsi m'aimer à votre tour, pour monter d'un coup d'aile au sommet de la tour, pour remplir de clarté l'horizon noir d'orage, et pour nous enchanter de son puissant mirage? Quel temps faut-il à l'aigle, à l'éclair, à l'amour? Je vous ai vu à peine et vous m'êtes ravi, mais à vous mériter je consacre ma vie, et du sombre avenir j'accepte le défi. Pour s'aimer faut-il donc tellement se connaître, puisque pour allumer le feu qui me pénètre, chère âme, un seul regard de vos yeux a suffi.
à un ange gardien. Mon rêve, par l'amour redevenu chrétien, t'évoque à ses côtés aux 12 anges gardiens. Divin et pur esprit, compagnon invisible, qui veille sur cette âme innocente et paisible. N'est-ce pas, beau soldat des phalanges de Dieu, qui, pour la protéger, fait toujours, en tout lieu, sur l'adorable enfant plané ton ombre ailée, que ta chaste personne est moins immaculée, que ton regard, reflet des immenses azurs, et que le feu qui brille à ton front sont moins purs dans leur sublime essence au paradis conquise que le cœur virginal de cet enfant exquise. Ô toi qui de la voir a toujours la douceur, bel ange, n'est-ce pas qu'elle est comme ta sœur? Ô céleste témoin qui fait que sa pensée, par une humble prière au matin commencée, dans ses rêves du soir est plus naïve encore, n'est-ce pas qu'en voyant s'abaisser ses cils d'or, sur ses yeux ingénus comme ceux des gazelles, tu t'étonnes parfois qu'elle n'ait pas des ailes? Pitié des choses. La douleur aiguise les sens. Hélas, ma mignonne est partie. Et dans la nature je sens une secrète sympathie. Je sens que les nids querelleurs, par égard pour moi se contraignent, que je fais de la peine aux fleurs, et que les étoiles me plaignent. La fauvette semble en effet de son chant joyeux avoir honte. Le lys, c'est le mal qu'il me fait, et l'étoile aussi s'en rend compte. En eux j'entends, respire et vois la chair absente, et je regrette ses yeux, son haleine et sa voix, qui sont astres, lys et fauvette. Vie antérieure. S'il est vrai que ce monde est pour l'homme un exil, où, ployant sous le fait du labeur dur et vil, il expie en pleurant sa vie antérieure. S'il est vrai que, dans une existence meilleure, parmi les astres d'or qui roulent dans l'azur, il a vécu, formé d'un élément plus pur, et qu'il garde un regret de sa splendeur première. Tu dois venir, enfant, de ce lieu de lumière, auquel mon âme a dû naguère appartenir, car tu m'en as rendu le vague souvenir, car en t'apercevant, blonde vierge ingénue, j'ai frémi, comme si je t'avais reconnu. Et, lorsque mon regard au fond du tien plongea, j'ai senti que nous nous étions aimés déjà. Et depuis ce jour-là, saisi de nostalgie, mon rêve au firmament toujours se réfugie. Voulant y découvrir notre pays natal, et dès que la nuit monte au ciel oriental, je cherche du regard dans la voûte lactée l'étoile qui par nous fut jadis habitée. Chanson d'exil, triste exilé, qu'il te souvienne combien l'avenir était beau
sommet tremblait dans la tienne, comme un oiseau. Et combien ton âme était pleine d'une bonne et douce chaleur, quand tu respirais son haleine, comme une fleur. Mais elle est loin, la chère idole, et tout s'assombrit de nouveau. Tu sais qu'un souvenir s'envole, comme un oiseau. Déjà l'aile du doute plane sur ton âme où naît la douleur. Et tu sais qu'un amour se fane, comme une fleur. Espoir timide. Chère âme, si l'on voit que vous plaignez tout bas le chagrin du poète exilé qui vous aime, on raillera ma peine et l'on vous dira même que l'amour fait souffrir, mais que l'on n'en meurt pas. Ainsi qu'un mutilé qui survit au combat, l'amant désespéré qui s'en va, morne et blême, loin des hommes qu'il fuit, de Dieu qu'il blasphème, n'aimerait-il pas mieux le calme du trépas? Cher enfant, qu'avant tout vos volontés soient faites, mais comme on trouve un nid rempli d'œufs de fauvettes, vous avez ramassé mon cœur sur le chemin. Si de l'anéantir vous aviez le caprice, vous n'auriez qu'à fermer brusquement votre main. Mais vous ne voudrez pas, j'en suis sûr, qu'il périsse. Romance. Quand vous me montrez une rose qui s'épanouit sous l'azur, pourquoi suis-je alors plus morose? Quand vous me montrez une rose, c'est que je pense à son front pur. Quand vous me montrez une étoile, pourquoi les pleurs, comme un brouillard, sur mes yeux jettent-ils leur voile? Quand vous me montrez une étoile, c'est que je pense à son regard. Quand vous me montrez l'hirondelle qui part jusqu'au prochain avril, pourquoi mon âme se meurt-elle? Quand vous me montrez l'hirondelle, c'est que je pense à mon exil. L'être. Non, ce n'est pas en vous un idéal que j'aime. C'est vous tout simplement. Mon enfant, c'est vous-même. Tel Dieu vous a fait, et tel je vous veux. Et rien ne m'éblouit, ni l'or de vos cheveux, ni le feu sombre et doux de vos larges prunelles, bien que ma passion ait pris sa source en elle. Comme moi, vous devez avoir plus d'un défaut. Pourtant, c'est vous que j'aime et c'est vous qu'il me faut. Je ne poursuis pas là de chimères impossibles. Non, non, mais seulement si vous êtes sensible aux sentiments profonds, purs, fidèles et sacrés que j'ai conçus pour vous et que je garderai. Et si nous triomphons de ce qui nous sépare, le rêve, cher enfant, où mon esprit s'égare,
c'est d'avoir à toujours chérir et protéger. Vous comme vous voilà, vous sans ni rien changer. Je vous sais le cœur bon, vous n'êtes point coquette, mais je ne voudrais pas que vous fussiez parfaite. Et le chagrin qu'un jour vous me pourrez donner, j'y tiens pour la douceur de vous le pardonner. Je veux joindre, si j'ai le bonheur que j'espère, à l'ardeur de l'amant l'indulgence du père, et devenir plus doux quand vous me ferez mal. Voyez, je ne mets pas en vous un idéal, et de l'humanité je connais la faiblesse. Mais je vous crois assez de cœur et de noblesse pour espérer que, grâce à mon effort constant, vous m'aimerez un peu, moi qui vous aime tant. En automne, quand de la divine enfant de Norvège, tout tremblant d'amour, j'osais m'approcher. Il tombait alors des flocons de neige, comme un martinet revole au clocher. Quand je la revis, plein d'ardeur plus forte, il tombait alors des fleurs de péché. Ah, je te maudis, exil qui t'emporte, il me veut du cœur l'espoir arraché. Il ne tombe plus que des feuilles mortes. Épitaphe. Dans le faubourg qui monte au cimetière, passant rêveur, j'ai souvent observé les croix de bois et les tombeaux de pierre, attendant là qu'un nom y fût gravé. Tu m'es ravi, enfant, et la nuit tombe dans ma pauvre âme où l'espoir s'amoindrit. Mais sur mon cœur, comme sur une tombe, c'est pour toujours que ton nom est écrit. L'écho. J'ai crié dans la solitude. Mon chagrin sera-t-il moins rude un jour, quand je dirai son nom? Et l'écho m'a répondu: non. Comment vivrais-je en la détresse qui m'enveloppe et qui m'oppresse, comme fait aux morts son linceul? Et l'écho m'a répondu: seul. Grâce, le sort est trop sévère. Mon cœur se révolte. Que faire pour en étouffer les rumeurs? Et l'écho m'a répondu: meurs. Lide. Rougissante et tête baissée, je la vois me sourire encore. Pour le doigt de ma fiancée, qu'on me fasse un bel anneau d'or. Elle part,
bonne et fidèle. Je vais l'attendre en m'affligeant, pour garder ce qui me vient d'elle, qu'on me fasse un coffret d'argent. J'ai sur le cœur un poids énorme. L'exil est trop dur et trop long. Pour que je me repose et dorme, qu'on me fasse un cercueil de plomb. Les trois oiseaux. J'ai dit au ramier, pars et va quand même, au-delà des champs d'avoine et de foin, me chercher la fleur qui fera qu'on m'aime. Le ramier m'a dit, c'est trop loin. J'ai dit à l'aigle, aide-moi, j'y compte. Et si c'est le feu du ciel qu'il me faut, pour l'aller ravir, prends ton vol et monte. Et l'aigle m'a dit, c'est trop. Et j'ai dit enfin au vautour, dévore ce cœur trop plein d'ailes et prends-en le ta part. Laisse ce qui peut être intact encore. Le vautour m'a dit, c'est trop tard. Purgatoire. J'ai fait ce rêve. J'étais mort. Une voix dit, ton âme est pie en un très misérable sort, va revivre afin qu'elle expie. Dans le bois qu'octobre jaunit, et que le vent du nord flagelle, devient le passereau sans nid. Merci, je vais voler vers elle. Non, sois plutôt l'arbre isolé, et, dans l'ouragan qui s'irrite, tord ton feuillage échevelé. Soit, il se peut que je l'abrite. Alors, cœur plein d'amour humain, soit le caillou que broie et roule de chariot sur un grand chemin. Qu'importe si son pied me foule. Insensé, dit enfin la voix qui gronda pour cet anathème. Sois donc homme encore une fois, et revis, mais sans qu'elle t'aime. Étoile filante, dans les nuits d'automne, errant par la ville, je regarde au ciel avec mon désir. Car si, dans le temps qu'une étoile file, on forme un souhait, il doit s'accomplir. Enfant, mes souhaits sont toujours les mêmes. Quand un astre tombe, alors, plein de moi, je fais de grands vœux afin que tu m'aimes. Et quand ton exil, tu penses à moi. À cette chimère, hélas, je veux croire, n'ayant que cela pour me consoler. Mais voici l'hiver. La nuit devient noire. Et je ne vois plus d'étoiles filer.
l'obstination. Vous aurez beau faire et beau dire, l'oubli me serait odieux. Et je vois toujours son sourire des adieux. Vous aurez beau dire et beau faire, sans espoir je dois le chérir. J'en souffre bien, mais je préfère en souffrir. Vous aurez beau faire et beau dire, dût-elle même l'ignorer, je veux, fidèle à mon martyre, la pleurer. Vous aurez beau dire et beau faire, seule, elle peut mon mal guérir. Et j'aime mieux, s'il persévère, en mourir. Serment. Ô poète trop prompt à te laisser charmer, si cette douce enfant devait être ravie, et si ce cœur en qui tout le tien se confie ne pouvait pas pour toi frémir et s'animer, n'importe, ses yeux seuls ont su faire germer dans mon âme, et si là, si de tout est suivi, l'amour qui rajeunit, console et purifie, et je devrais encore la bénir et l'aimer. Heureux ou malheureux, je lui serai fidèle. J'aimerai ma douleur, puisqu'elle viendra d'elle, qui chassa de mon sein la honte et le remords. Vierge dont les regards me tiennent sous leur charme, si tu me fais pleurer, je bénirai mes larmes. Si tu me fais mourir, je bénirai la mort. Orgueil d'aimer. Hélas, la chimère s'envole et l'espoir ne m'est plus permis. Mais je défends qu'on me console. Ne me plaignez pas, mes amis. J'aime ma peine intérieure et l'accepte d'un cœur soumis. Ma part est encore la meilleure, puisque mon amour m'est resté. Ne me plaignez pas si j'en pleure. À votre lampe, au soir d'été, les papillons couleur de soufre meurent pour avoir palpité. Ainsi mon amour, comme un gouffre, m'entraîne et je vais m'engloutir. Ne me plaignez pas si j'en souffre, car je ne puis me repentir. Et dans la torture subie, j'ai la volupté du martyr. Et s'il faut y laisser ma vie, ce sera sans lâche clameur. J'aime et veux qu'on m'envie. Ne me plaignez pas si j'en meurs.